Þetta verk konu sjómannsins, ég byrja á henni fyrir svona hálfu ári og hún búin þarna einhvern tíðan haustið fyrir jól og fyrir jól þá ákveðið bærinn að kaupa þetta verk af mér og svo hefur ekki gefist tími vegna veðurs fyrir núna að komin upp og hún stendur hér fyrir aftan mig og horfir út á sjóinn svona beint á milli vitanna og að horfa eftir kallinu sínu. Hér voru konur bjuggu hér með ströndinni og kallinn var á sjó og stóð sig vel en kona var heima, breiddi út saltfiskinn og hugsaði börnin og var með kindur og allt mögulegt eins og menn þekkja. Sá börn og bú og síðan kom sjómannadagurinn og þá var sett merki á kallinn og hann heiðraði fyrir sín störf eðlilega. En þá var gert svona við konuna, komdu hérna aðeins aftur fyrir vinnan, vertu ekki hérna fyrir. Og ég svona fór að hugsa þetta að það var vert fyrir okkur að hugsa þessar konur, formaður okkar sem kom okkur til lífs og hafa verið undirstaða í okkar samfélagi. Nú þegar ég byrja á þessum verkum mínum þá nota ég smávegis frauðplast undir til að móta styttuna og síðan kemur járnagrind og vírnet og rör og alls konar dótari sem ég nota. Síðan geri ég þetta með sem sagt penslum og spöðum og slíku og passa mig að loka yfirborðinu. Það mikið atriði að loka yfirborðinu þannig að maður fá ekki holur í steypuna. Ég með sérstaka steypu frá Vallá sem ég nota í þetta og þetta stykki fyrir aftan okkur, konan með fætinum og öllu saman, hún svona sirka 1,5 tonn. Og fyrst steypi ég fótinn undir hana hér á staðnum og síðan komið með hana fyrir mig á áhaldahúsinu og keyrði hana hingað og sett hana þarna og þarna hún komin og frá gengin núna í dag og horfir út á sjóinn og að kíkja eftir kallinum og skulum vona að gangi allt vel hjá honum. Hugsunin að hafa hana hér sú að þegar fólk kemur hér þá sér það beint á saltfiskinn, á konuna og það leiðir fólkið hér inn á safnið. Þetta náttúrulega byggðasafnið okkar og sjóminnasafn og þá var hugsunin hjá mér að hún myndi draga fólk hérna inn á safnið. Já, ég var nú á sjó sem strákur, fór 13 ára togara eins og var nú algengt í Reykjavík. Þá var enginn maður með mönnum nema að fara til sjós strax og maður byrjaði svona 13 ára og vann í fiski og náttúrulega innan þessar ágætu fiskikonur og kalla og þetta svona maður hugsar þessa gömlu tíma. Ástæðan fyrir því að við flytjum hingað sú að maður hefur hér nóga fersku lofti og tíma til að hugsa og frið til að hugsa og gera það sem maður þarf að gera og langar að gera. Nú, annað verk gerði ég hér sem ég kalla sem 4 vinda sem stendur á móti búðinni. Það horfir í 4 áttir, það eru 4 konur sem horfa í 4 áttir, svo hæsta í norður og svo koll að kolli. Og þar með höfum við áttavita í þorpinu, þá menn geta áttað sig á því hvernig áttirnar standa, af því að yfirleitt með okkur öll það sem við komum í þorp ykkur staðar þá erum við áttavilt og vitum ekkert hvað í norður eða suður eða framvegis. Nú hana gerði ég síðasta vor og gaf bæjarfélaginu og náttúrulega gefur manni mikil innblástur hér og vindurinn náttúrulega mjög vannmetinn eins og þegar margir þekkja þegar við komum erlendis í stórborgir
og menn að anda að sér sama loftinu aftur og aftur dag eftir dag, jafnvel, í stillum. Nú hér höfum við nóg af fersku lofti og náttúrun allt í kring og fuglalífið og sjóinn og stutt að fara til að labba í fjöruna og vera innan náttúruna. Og þetta gefur mann innblástur og hér er bara mjög gott að vera. Og hérna verð ég þangað til maður fer niður 6 metin. Þannig verður þetta.